Ơ kon pơlei păng đe bôl ăn tŏk iŏk păng ŭnh hnam dơnuh jê̆ dơnôh păng ŭnh hnam hlĕch glai dơnuh. Minh tơdrong lơ̆m trim tơdrong tŏk iŏk jên đơ̆ng phŏng pơm jang Ngân hàng Chính sách Xã hội Apông Krŏng Pa char Gia Lai. Tơdrong pơm jang lang să đei lăp đon, hơdai pơm jang đơ̆ng cấp ủy chính quyền, rim kơ̆p mă kơloi, rim ŭnh hnam choih jang. Tơdrong pơm jang hlôi atŏk ăn rim ŭnh hnam dơnuh, ŭnh hnam jê̆ dơnuh păng ŭnh hnam hlĕch glai dơnuh đei sơđơ̆ng pơdăm rŏng sem tơrong, atŏk pơm jang tŏk thu iŏk tơplih jơnă arih ăn adrin hlĕch glai dơnuh ăl kơjăp. Dôm sơnăm sơ̆ kinh tế đơ̆ng ŭnh hnam 'nhŏng hnei sang oei 'bơ̆t ƀôn Mlah xã Phú Cân Apông Krŏng Pa keh tơnap tap. Iŏk băl đơ̆ng sơnăm 2017 truh sơnăm 2018, klo kăn 'nhŏng jur oei kơdih. Yua ưh kơ đei teh choh jang, yua iŏk đơ̆ng klo ling kơ gô chang wang tơgŭm đơ̆ng năm jang kơ đe. Yua đei wih lăng đơ̆ng rim kơ̆p, sơnăm 2019 ŭnh hnam 'nhŏng sang đei tŏk iŏk jên đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội Apông Krŏng Pa wă tơiung kinh tế. Đơ̆ng kơsô̆ jên đei tŏk iŏk, ŭnh hnam 'nhŏng răt rơmo hiong su kon brŏk rong păng apinh hơdai pơhrăm rim lơ̆p bơtho tơƀôh kỹ thuật rong sem tơrong 'bơ̆t ring. Đơ̆ng rong lơ sơnăm adrin chiu chiu pơm jang kiơ̆ đôi rơmo pơtơm blŭng, truh dang ei ŭnh hnam 'nhŏng sang hlôi đei puăn tŏ rơmo su kon păng đei rơmo tĕch. Kơsô̆ jên đơ̆ng rong tĕch ưh kơ lơ, sơmă kông wang tơgŭm kơ 'nhŏng sang tă ƀiơ̆ tơnap tap, roi sơđơ̆ng jơnơr arih hlĕch glai kơ dơnuh. Đei wang tơgŭm ŭnh hnam inh đei tŏk iŏk jên đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội 50 triệu, răt rơmo brŏk rong, 20 triệu pơjing hnam chă gaih păng sir sơlŭng đak. Truh dang ei kinh tế atŏk hloh, 'meh wă Ngân hàng Chính sách wang tơgŭm ŭnh hnam inh wă gơh đei tŏk iŏk dơ̆ng jên đơ̆ng ngân hàng pơm jang sa atŏk jơnơr arih. Kông thoi kơ ŭnh hnam 'nhŏng hnei sang, ŭnh hnam ƀok Lê Pin kông đei wang tơgŭm tŏk iŏk jên Ngân hàng Chính sách Xã hội kiơ̆ tang măt đơ̆ng khul choh jang. Akŏm kơsô̆ jên đei tŏk iŏk pơtơm blŭng noh 50 triệu, ŭnh hnam kơchơ̆t rong rơmo. Đơ̆ng rong 3 sơnăm, đơ̆ng pêng tŏ rơmo pơtơm blŭng truh dang ei, lui su đei loi 10 tŏ. Kơsô̆ jên tĕch mơdro, ƀok pơdrêu ăn ngân hàng păng tơiung rong bơbê su kon. Tơpôl rơmo bơbê hlôi wang tơgŭm ŭnh hnam ƀok Pin hlĕch glai dơnuh ăl kơjăp. Sơnăm 2019, inh tŏk iŏk 50 triệu hlak jên, răt đei pêng tŏ rơmo truh dang ei, lui su đei hngam tŏ. Inh tĕch minh ƀar kon wă pơdrêu jên ăn ngân hàng, jên re minh khei đơ̆ng 30 truh 50.000 hlak jên, dang ei kông pơdrêu đei 3 triệu hlak jên bơih. Inh gô adrin jang sa wă gơh pơdrêu đĭ jên ăn kơ ngân hàng. Dâu tra pơma dơnuh păng nhôn, yă Phùng Thị Tố Trinh, pơgơ̆r anih jang ăn tŏk iŏk jên Ngân hàng Chính sách Xã hội Apông Krŏng Pa ăn băt. Hrei âu ngân hàng hlôi ăn tŏk iŏk ŭnh hnam dơnuh kiơ̆ Nghị định 78/2022 NĐ-CP, akŏm kơsô̆ jên noh 93 tih 600 triệu hlak jên, akŏm 2.327 ŭnh hnam tŏk iŏk. Ăn tŏk iŏk ŭnh hnam dơnuh kiơ̆ Nghị định 15/2013 NĐ-TTr noh 86 tih 200 triệu hlak jên, akŏm 2.064 ŭnh hnam tŏk iŏk. Ăn tŏk iŏk ŭnh hnam dơnuh kiơ̆ Nghị định 28/2015 QĐ-TTr loi 81 tih 800 triệu hlak jên, akŏm 1.916 ŭnh hnam tŏk iŏk. Ngai kơ noh akŏm jên re rơkah đei tăng măt đơ̆ng puăn khul tơpôl noh 477 tih hlak jên. Wă jê̆ 100 klăk 100 kơsô̆ jên re rơkah, akŏm 10.885 ŭnh hnam tŏk iŏk, păng 236 tô 'măn kơdĕng ăn tŏk iŏk, kră akŏm 'măn kơdĕng kiơ̆ khul loi 27 tih 900 triệu hlak jên. Ngai kơ noh, oei ăn tŏk iŏk kiơ̆ Nghị định 28 NĐ-CP đơ̆ng Chính phủ, akŏm jên re rơkah 13 tih hlak jên, akŏm 240 ŭnh hnam tŏk iŏk. Kơsô̆ jên ăn tŏk iŏk hlôi wang tơgŭm ăn kon pơlei sơđơ̆ng lơ̆m jơnơr arih. Lơ̆m sơnăm 2022, đei 671 ŭnh hnam dơnuh apinh tŏk iŏk hlĕch glai dơnuh, jơnơr arih kon pơlei đei tŏk kơjung. Tơgŏp ăn trong klong tơjur dơnuh đơ̆ng tơring, kông thoi kơ tơiung pơjing plei pla 'nao. Lơ̆m bơyan anô̆, Anih ăn tŏk iŏk jên Ngân hàng Chính sách Xã hội adrin pơma tơgŭm ăn cấp ủy chính quyền tơring păng Ngân hàng Chính sách cấp kơpal wă tơklah kơ sô̆ jên lơ hloh. Wă kon plei đei tơguăt mă gloi 'noh tơgŭm ŭnh hnam dơnuh, jê̆ dơnuh, ŭnh hnam 'nao lĕch klaih dơnuh, 'meh wă tŏk iŏk jên păng gơh đei pơnhên hlang ăn tŏk iŏk. Hơdai 'noh anih ăn tŏk iŏk jên kư̆m hlôi wang hơdai păng anih jang chính trị xã hội tang măt ăn tŏk iŏk adrin pơnhên hlang kơ sô̆ jên ăn tŏk iŏk, krah wơ̆n yua iŏk jên 'blep tơdrong păng apinh tŏk iŏk wă tŏk tơiung lĕch klaih kơ dơnuh. Phát triển sản xuất, vươn lên thoát nghèo. Đơ̆ng rŏng pơnhên lăng truh đĭ sơnăm 2022, jơ̆p lăm apŭng Krong Pa oei 3440 ŭnh hnam dơnuh, 'blep loi 16.300 lơ̆m sô̆ ŭnh hnam. Ŭnh hnam dơnuh 'noh 2512 ŭnh hnam, 'blep 12.300 lơ̆m sô̆ ŭnh hnam. Sơnăm 2023, apŭng Krong Pa tơlĕch gơnang tơjur dơnuh 'noh 3.300 dang 588 ŭnh hnam. Ăn tŏk iŏk jên chính sách xã hội akŏm rim tơdrong ăn tŏk iŏk wă wang tơgŭm bơngai dơnuh păng rim bơngai chính sách nai kiơ̆ tơdrong pơ'nhŏ ŭnh hnam dơnuh truh ŭnh hnam jê̆ dơnuh, ŭnh hnam 'nao lĕch klaih dơnuh, hlôi pơm đei minh tơdrong chính sách hrŏm hrŏm akŏm rim bơngai đei yua iŏk, wang tơgŭm lơ tơdrong ăn kon plei ưh kơ sĭ tơjur dơnuh mă oei chŭt dơnuh ăl kơjăp. Yah sơ̆ ki kơ sô̆ ŭnh hnam dơnuh 'bơ̆t tơring kon kông oei kơchĕng gô wang gô chang rim chính sách pơ'nhŏ đơ̆ng teh đak, lei dang ei hlôi đei tơplih keh tih tin gah đon kơchĕng, lơ ŭnh hnam hlôi băt jô̆ lăng tơdrong pơm jang wă jên apinh tŏk iŏk đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội tơpă jing anih gơnơm wang tơgŭm kon plei tơring tơnap tap chŭt pơngot jur dơnuh păng tơplih jơhnơr arih.